Aluu, tikilluaritsi uani videomi, Fava sunaanersoq oqaluttualaassavara. Soorlu assersuutigalugu, SoundCloudimi uploaderisaruit coverissaannik nalorniguit uani sanatitsisinnaavutit imaluunniit logotaarniaruit uani logomik sanatitsisinnaavutit. Imaluunniit soorlu t-shirtimik soorlu assitissaannik designerimik ujaasiniaruit uani sanatitsisinnaavutit. Uanga Pilutarlu immiussarput nukittorit coverissaat tassani sanatitsinnikuuara. Aana ima isikkoqarpoq, torraruloorpoq. Taanna designeri ima oqaluttuutiinnarlugu, una nipilersuut taallertaa qanoq imaqarnersoq nassuiaallugu, taava nammineq taanna designeri nammineq fantasinik atuinnarlugu soorlu nammineq sanaannassasoq. Taava tassa taamatut isumaqatigiippugut, ullut qassit pinerpoq utaqqivunga, tassa naammassigamiuk uani nassippaa takutillugu, taava torraruloorluni soorlu nipilersummik tulluaruloorluni. Taava tassa bekræfterparput taamaassoq, tassa naammassivoq. Taava allaffiginikuuakka uanga assitissaannaa suliarissagakka uanga tekstitaa suliarumaarlugu. Soorlu taamannak. Taava iluaruloorpoq soorlu Fiverrimi sanatitsilluni taamannak. Taava logomik, logora tassani sanatitsinikuuara, aana logora, PMR, tassa Big Monster Record, uani taava takuneqalaarsinnaavoq soorlu qinngorneqartoq, soorlu scenemikkaanni soorlu qinngorneqartoq, soorlu taamatut isumaqarluni. Taava assersuutigalugu Fiverrimi coverimik sanatitsiniaruit, artworkimik taasarpaat. Taava uani soorlu album artwork. Taanna iserfigigukku soorlu designerpassuit uani takusinnaavatit. Ukortaa misissuilaaginnartassavatit soorlu stjerneqartarput aana 4,9 stjerner. Annerpaamik 5 stjerneriuvoq. Taava akii aajukua 150 dollariminngaanniit aallartippoq soorlu akikinnersorsinnaavutit. Aana soorlu akisoruloortoq 100 dollariminngaanniit aallartittoq soorlu taamani. Taava aana 15 dollariminngaanniit aallartittoq taanna 4,9 stjerneriuvoq. Iserfigigukku misissuataarsinnaavat. Suliai uani takuneqarsinnaapput soorlu tamakkua. Torragigukkit soorlu. Torrarratiruloorluni. Taava akii assigiinngillat aajuna 15 dollar akikinneq. Album cover designer 3000 gange 3000 pixeler. Realistic 3D mockup soorlu tiitorfinnut imaluunniit soorlu Photoshopimi soorlu tiitorfik isikkoqalertissinnasoq soorlu taamannak. Akisuneq tullia 25 dollari. Una takulaarlugu soorlu ullut pingasut utaqqissuutit sivisunerpaamik. Aana ullut marluk 25 dollar. Akisunerpaaq. Qanoq soorlu tamakkua misissuinnartassavatit. Taava soorlu inuit qanoq soorlu naammagittaalliortarami ilaasa, soorlu una takuss' ugguuna tjekkertassavat. Aana 69 fem stjernemik tunisimavaat, sisamat fire stjernemik tunisimavaat, suli ukunuku tunisimanngilaq, taava tatiginarpoq. Tassunga sanatitsisinnaavutit soorlu tatigigukku. Soorlu torrarratiruloorpoq ilaa taava piumasaqaataa soorlu. Ilai piumasaqaataqartarput soorlu. Qanoq pineq soorlu assimik nassitsiniaruit soorlu. Asseq soorlu piumasaqaataa soorlu arnat atisaqanngitsut ilaassanngilaq soorlu taamannak. Taava logomik sanatitsiniaruit logo design. Taava logo design. Aana, iserfigigukku. Taava logo designerpassuaq. Logo designerimik sanasartorpassuit nuerrattarput. Tassa taamatut aasiit qassit stjernerminngaanneersut 20 dollar, 85 dollar, 100 dollar, 15 dollar. Maanna akikinnerulaarpoq 4,9, 253 stjerneliusimapput. Taava tjekkilaarlugu. Soorlu sanaavik misissulaarlugit. Torrarulorluni. Torraterulaarluni. Taavalu soorlu akikinnerpaaq soorlu one professional logo plus one business card, kia. Ullut marluk utaqqillugu. Taava soorlu ullut marluk sinnerlugu utaqqigaanni akeqanngitsuummigunarpoq tigusarpaat. Taava soorlu designera nammineq pisuusarpoq. Taava logo design marluk, soorlu akisunaq 30 dollar. Logo designera marluk, taava business card pingasut soorlu taamani. Ullut pingasut utaqqillugu. Akisunaq 45 dollar. Logo design pingasut, business card pingasut soorlu taamani. Ullut pingasut aamma utaqqillugu. Soorlu una Fiverr aamma iluaqutaarulortarpoq, kisianni misissuilaaginnassavarsi soorlu designerit ilaasa soorlu immaqa internettiminngaanniit tigusiinnarpajorlu soorlu designerlu. Taanna taamaammat misissorluaqqaartariaqassavarsi ukua soorlu designereqanninnersoq. Soorlu ilaasa naammagittaalliortaramik. Fem stjerner, fem stjerner, en stjerne soorlu una. Soorlu naammagittaalliutaa atuarneqarsinnaavoq. Kisianni tatiginarpoq naammagittaalliortut taasiinnaavoq. Soorlu taamanna. Tassa Fiverr sunaanersoq takutilaaginnarniarluinnarpunga video iluaqutaassasoq ilinnut. Arlaannik apeqqutissaqaruit attavigisinnaarama, qunisinnaavat, bye.